Ekipa intelektuál Manufahi, akompaña husi administradór Arantes, hala'o sosializasaun ba loron administrasaun munisípiu Manufahi, no Dom Boaventura nian iha Turiscai. Atividade sosializasaun ne'e realiza iha salaun postu administrativu Turiscai durante loron ida, sesta-feira, loron 16 fulan Juñu tinan ne'e, kona-ba loron 2 fulan Agostu, hanesan loron administrasaun munisípiu, no loron 24 fulan Dezembru, nu'udar loron espesiál ba Dom Boaventura nian. Administradór Munisípiu Manufahi, Arante Isaac Sarmento hateten, sosializasaun ne'e importante tebes atu komunidade Turiscai bele hatene no iha koñesimentu kona-ba loron munisípiu Manufahi ho loron Dom Boaventura nian. Loron ne'ebé deside ida-ne'e, primeiru, ita atu hatuur didi'ak fali identidade di'ak ida Manufahi nian. Atu hatuur didi'ak identidade Manufahi nian. Serimónia sira loron Manufahi nian, serimónia ida ke sira diferente uitoan fali ho serimónia sira seluk. Se ita hakarak promove ita-nia kultura karik, ita promove iha loron ida ne'ebé maka Manufahi nian. Ezemplu. Se ita hakarak promove ita-nia kultura di'ak liután karik, ho mós ita-nia identidade rasik, ita bele promove. Se ita promove ita-nia istória di'ak. Durante ne'e, loron espesífiku ba Manufahi nian seidauk iha, tanba ne'e administrasaun munisípiu fó fiar ba ekipa intelektuál Manufahi hodi rekolla referénsia, depois diskute iha Konsellu Konsultivu Munisipál molok define. Nune'e mós koordenadór ekipa intelektuál Manufahi, Goris Seran, aprezenta durante hala'o peskiza, ekipa halo kooperasaun di'ak, nune'e bele hetan dadus depois. Na'in-rua sira, diretór sira rona ona katak loron Manufahi ne'e sei komemora iha dia 2 de agosto, depois loron Dom Boaventura ne'e sei komemora iha dia 24 de dezembro. Tanba sá mak tenke hili data rua ne'e? Entaun, ne'e ha'u sei ko'alia liu de'it, ou sei esplika kle'an liután ne'e mak entrega ba maun Armak sei esplika liután. Ne'ebé, ba tempu kmanek ida-ne'e, ne'e hanesan onradu ida mai iha. Livru referénsia ne'ebé ekipa rekolla kuaze iha livru 10 resin, mai husi matenek na'in sira, inklui Amu Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo nian livru. Iha okaziaun ne'e, administradór Postu Administrativu Turiscai, Adriano da Costa, fó agradese ba ekipa ho administradór munisípiu ne'ebé fahe ona informasaun ba komunidade no entidade sira iha Turiscai kona-ba loron rua importante ne'e hodi sira hatene. Husi munisípiu Manufahi, reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.